主灯秀。 Mountains the best, people so friendly. It will be the most amazing journey for your heart to feel and see. Mosa, Taiwan will touch the heart. Taiwan will touch your heart.
对啊，10分钟了，上次也是10分钟，都快10分钟了嘞。最后那一场刚好10分钟。手爆酸的。就是这个啊，轮拳。